Selamat datang kembali di channelku. Aku akan melanjutkan spoiler Blank The Series episode 5 bab 1, sesuai dengan cerita di buku. Hunang, kamu tidak memenuhi janjimu. Bukannya membuat dia membenci Hunang. Kalian malah bergerak bersama. Dan ketika keluar dari kereta gantung, putriku yang baik itu berlari dan berkata padaku dengan nada tegas, aku tidak akan pergi. Apakah Huneng tidak memikirkan bagaimana perasaanku? Setelah kami semua kembali, Fah menelponku dan langsung menyindir. Ketika berada di taman hiburan, dia tidak mengatakan apa-apa karena dia tidak ingin marah di depan Nanang. Aku tidak ingin memaksanya. Dia menangis seakan dia mati kalau pindah denganmu. Dia bilang, dia tidak mau pergi karena Huneng lebih mencintainya daripada aku. Bagaimana Huneng bisa melakukan ini? Mencintai putri temannya sendiri? Bukankah itu memalukan? Mendengar sesuatu seperti itu berlalu begitu saja, aku ingin langsung meluruskan bahwa aku tidak mencintai putrinya seperti itu. Katakan lagi, aku mencintai putrimu, itu benar. Jika Huneng ingin memiliki anak, buatlah sendiri, dia anakku. Mulai sekarang, aku akan mencegah Aneng bertemu dengan Huneng lagi. Apakah itu tidak aneh, mencintai orang lain lebih dari ibunya sendiri? Setelah mendengar itu, aku merasa lega. Ternyata bukan seperti itu yang dimaksud Peang Fah. Aku mendengu sedikit seperti pemenang ketika merasakan aku menerima lebih banyak cinta daripada ibunya. Itu normal dalam hidup, tidak peduli siapa yang mencintai kita lebih dari orang lain. Apanya yang aneh? Apanya yang aneh? Saat ada sesuatu yang membuat anakmu lebih menyukai orang lain daripada ibunya, mulai sekarang aku melarang Huneng bertemu dengannya sampai aku dan anakku berbaikan. Fah. Aku ingin terus berbicara, namun terdiam saat panggilan terputus. Apakah itu solusi untuk masalahnya? Tapi larangan yang membuatku tidak boleh bertemu aneng membuatku sedikit khawatir. Bagaimana jika ibu dan anak itu menjadi sangat dekat? Itu mungkin akan menjadi gangguan. Bagaimana kalau aneng setuju untuk pergi dengannya? Anak-anak seusia dia sangat mudah tergoda. Aku harus melakukan sesuatu luar biasa. Aku dulunya seperti seorang ratu yang memiliki para penjaga yang berada di dekat pagar sekolah untuk mengawasiku dari luar. Dulu, aku selalu melihat pria-pria dari sekolah, tetangga bertindak seperti monyet dan lemur yang menatapku dengan kagum dari pagar. Namun, hari ini, akulah yang menempel di pagar bersama siswa laki-laki yang dipenuhi dengan aroma keringat yang dihasilkan dari berlarian, menendang bola, berguling-guling di tempat sampah lalu datang untuk melihat gadis-gadis di sini bersama. Ini sama sekali bukan tempatku. Aku hanya ingin menunggu untuk bertemu dengan putri temanku. Itu saja. Apakah aku harus berinvestasi seperti ini? Honang, Fok datang dan berdiri dengan sopan mengangkat tangan untuk memberi salam. Aku berdeham dan menegakkan tubuh. Aku ke sini bukan untuk mengintip siapapun, aku hanya datang untuk melihat pemandangan, Aku tidak mengatakan apa-apa. Fok -apa berdiri di sebelahku dan melihat ke dalam pagar. Juga, Anang sudah keluar, belum? Anak ini pintar. Ngomong-ngomong, apakah dia benar-benar akan tinggal di luar negeri bersama ibunya? Fok mengubah topik pembicaraan, tetapi topik yang berubah membuatku merasa sedikit terbelakang di dadaku. Dia tidak ingin pergi, tapi ibunya mencoba membujuknya. Bahkan, aku berdiri di sini karena aku ingin bertemu dengan Anang. Ibunya yang jahat itu mencegahku untuk bertemu dengannya, Jeti Huaneng di sini benar-benar datang untuk menunggunya. Fok tersenyum padaku, aku sedikit membuka gigi dan melihat ke gerbang. Nang sudah keluar, gadis berkacamata tebal itu berjalan dan mengobrol dengan teman-temannya lalu keluar dari gerbang. Melihat itu, aku buru-buru berlari untuk mendatanginya, tetapi aku harus mengerem kakiku karena aku bisa melihat Fah sedang berdiri dan menunggu tepat di depan pintu. Huneng, ibunya ada di sini, bukan? Oh, lalu siapa itu? Iblis bajingan, aku memamerkan gigiku mendengar nama panggilan baru untuk temanku itu sebelum bergegas menarik Fok untuk bersembunyi di belakang pohon. Kami berdua seharusnya tidak terlihat. Anang membuat ekspresi tenang saat bertemu dengan Fah, tidak menunjukkan tanda-tanda kegembiraan. Lihat itu. Aku mencetak skor yang bagus. Aku tidak ingin pulang dengan ibu. Aku tidak mau. Suaranya terdengar di telingaku sewaktu aku merenungkan apa yang harus kulakukan selanjutnya. Jeti aku mengalihkan perhatianku ke pasangan ibu anak yang sedang berbicara. Tidak bisakah kamu memberi ibu kesempatan? Itu terasa aneh. Aku merasa ibu seperti orang asing. Kata-kata jujur itu membuat Fa seperti berdiri di depan jurang. Saat aku melihat temanku dipukul mundur seperti itu, aku malah merasa kasihan. Ketika aku bersimpati padanya, Anang malah berjalan menjauh dari ibunya dan langsung menuju ke arah kami berdua. "Tunggu sebentar, apakah dia berjalan ke arahku?" "Bibi, ayo pulang." Tanganku ditarik keluar dari persembunyian dan Fah yang menatapku langsung mendesah sinis. Honeng sama sekali tidak mau bekerja sama denganku." Bukankah sudah kukatakan bahwa Huneng tidak boleh datang menemuinya? Aneng yang mendengar itu menoleh dan menatap ibunya. Ibu melarang Bibi Neng menemuiku. Itu sebabnya Bibi Neng harus bergelantungan di pagar seperti monyet atau lemur. Si Pakon hari ini sangat rendah. Oh, dia bukan monyet tapi lemur. Ibu datang kemari untuk menjemputmu. Apakah kamu menikmati kelas hari ini? Ibu bicara seperti ayah. Aps, kalau Chad mendengar itu, dia pasti meneteskan air mata karena anak perempuannya ini memanggilnya ayah tanpa rasa jijik. Aku akan memberitahu dia dan menipunya untuk memberiku makan udang sungai sebagai gantinya. Anggap saja, apapun yang terjadi, aku tidak akan tinggal bersama ibu, aku akan tetap di sini. Anang Mas menegaskan hal yang sama dengan nada sungguh-sungguh. Air mata Piang fah mulai terisi, dan dia berbalik untuk menyembunyikan air mata yang akan mengalir. Aku yang melihat temanku itu benar-benar mulai bersimpati padanya. Jadi, aku angkat bicara lagi, "Jangan potong cornis dengan pola itu!" Nang ibumu sedang mencoba, aku hanya ingin ibu menghemat energi karena sudah membuang-buang waktu. Mengapa aku harus pindah bersama ibu? Kita baru bertemu dan ibu sudah bertingkah seolah kita dekat lalu kemudian ibu akan membawaku tinggal bersama ayah dan negara baru. Pernahkah ibu berpikir bahwa itu sangat sulit bagiku? Ibu ingin kamu mengerti. Saat itu ibu tidak bisa menjagamu karena kebutuhan, bukan tidak mencintaimu, Bu. Berhenti bicara. Aku sudah katakan, aku tidak akan pergi. Kita tidak sedekat itu. Fah menelan isak tangis di tenggorokan mencoba untuk menjadi kuat. Amam Ibu mengerti. Jika kamu tidak ingin pergi, kamu tidak harus pergi. Ibu tidak memaksamu lagi. Bagus. Kalau begitu ibu kembalilah dulu. Aku akan pergi dengan Bibi. Selain acuh tak acuh pada ibunya, dia juga menunjukkan di depan Fah bahwa aku lebih unggul. Perasaan Peang Fah saat ini mungkin tidak berbeda denganku. Aku malah berpikir dia akan mengambil pisau untuk memotong garis di sepanjang urat nadinya. Aku berpikir sejenak dan menggelengkan kepala. "Nang, mungkin kita harus ikut dengan ibumu ke rumah. Ada sesuatu yang ingin bibi bicarakan." Bibi nang gadis kecil itu memasang wajah cemberut padaku. "Ibu sudah melarang kita untuk bertemu. Kenapa kita harus ikut ibu? Kita pergi untuk memintamu tinggal bersama bibi di sini, eh, sampai di sini dulu ya. Kita lanjut part kedua. Jangan lupa nonton video lainnya." Dan dukung terus channel YouTube ini, ya.